Assalamu alaikum, añára Rohingya báiyain, báiyain, aziyar video ziba Rohingya breaking news asé, añí kúliti channel loiba báiyain, báiyain modot goríba. Muúntu Mog bagi duizon zadde deikkó, tará zaiyéne zaga yiánot goillé báiyain. Tarár uore ehón hon abas óibo de dekíba. E Mog bagi duizon muúntu yián mazé zaiyéne goillé deikkó de, e lal de dahá de deikkó né, e duizon hálas ya. Toi báiyain, e Mog bagi íne yián mazé thík goijjé báiyain, buijjó né? E zaga yián mazé dehó diya, lorot diya, e duizon íne, íne. Óile uáñdor maijjé yar moto yián mazé edda ya, buijjó né? E itarar abas só báiyain, e Mog ókkol. Rohingyare faile moto zorgái de zanuar ókkol ín Mog, Mog, buijjó né? Jane ducmon ókkol báiyain, ínor abas só, ehón golor goi, mura golor goi, buijjó né? Itara thaiji, itara honikka no dekó buli kiyal gorer, sai óiya. Buijjó né? Yá de asé mura goillé, yá thík goijjé, hálas. Buijjó né báiyain? E zalem íne añárar Hoiyasírir mazé, añárar gura masum aijja óiye de, ítarar dóri no dini. Ítarar dóri zarga di. E kutta ókkole. Te ínore duniyattú fúrai félaile añára Rohingya kúci báiyain. E zalem kutta ókkolore. Yá duñrer ezon, te ezon basi giyé báiyain, yá ezon duñrer. Yá ezon duñrer, íte zaiyéne gór ekkán gúlibo yá. Yá to muúntu gór ekkán asé. Eçe zai gori, ítare eçe yó daitto no dibo ítare. Ítare eçe yó daitto no dibo. Yá goillé, íte goillé, sai yó yián abas sai. Buijjó né? Hálas, eçe ekkuare, ó lamattú mari diyé de ki, íte eçe fúrai zagói. Uottú maille íte no moribo. Lamattú mari diyé de íte ekkuare fúrai zagói, báiyain. Báiyain, ín de Mog. Jane ducmon ókkol añárar koumore 2012 lóti gór bari sárai bidece bidece ei koum ín, ei ítar mora dahá de, buijjó né báiyain? Hálas íte. Mog bagi dai ar muúntu dekíba, ar asó Mog, yá duñrora, buijjó né? Ítar abas só, yá duñrora. Yá ezon duñrer, íte jan foran loi duñrer, dohón de ikká jan basai félai duñrer de, ara iyera, buijjó né? E dekíba, íte aiyér, aiyér, ítarar abas só ki óiye de ehón dekíba. E zale yián mazé hozon, hozon dol yián mazé. Ítara hoi no fare ín, ítarare giya loi íne, zurmi loi íne, ottu drone loi, membu loi di sai félai de Mog hoçé hoçé zadde, íte hoi no fare ín. Yá, ezon dheke dheke zargói, tara tai hoi fare falla báiyain. Yián mazé dol ór. Yá dekíba lal thík goijjé yá. Buijjó né? Lal thík goijjé yá. E ibár mazé Mog bagire dekíba de, ibár mazé thík goijjé báiyain, yá hálas. Te ibár mazé eçe Mog basi no faredde, ehón lorair mazé cúndor de kiyólla drone. E Sina de Raciyattú drone aniyéne Mog bagi eçe honikka tái no farer báiyain. Honó zaga, e deikkó né, honó zagar mazé Mogor drone íne rati ódde dekí dua. Mog bagi honó mazé dol óiye de. Te añára Rohingyar ham óilde ki Mog morile añára kúci báiyain. Te e koum íne añárare decót uddá táito no de. Ehón dila maredde dehó Rohingya báiyain Mogore. E beci hótornak mara ín. Channel saiba báiyain, bel sibi diba Allar nam loi, fottí din de asé dekíba hóbor.